Olá, maluk rona-na'in sira hotu, loron di'ak no hasoru malu fila fali ho ha'u, Doutór Frankie de Jesus. Iha vídeo ba semana ida-ne'e ninian, ha'u hakarak atu ko'alia kona-ba tópiku ida ne'ebé mak sai hanesan request ka permintaan husi maluk rona-na'in sira barak, liuliu ba joven sira, kona-ba benefísiu ka vantajen husi sirkunsizaun ka sunat ninian. Maibé hanesan baibain, ba maluk sira ne'ebé mak karik foin mak join ona kanál ida-ne'e, keta haluha atu bele subscribe no halakan símbolu sinu iha kraik ida-ne'e, atu nune'e bele update nafatin kona-ba informasaun saúde ninian. I ba maluk sira ne'ebé mak karik asiste ona vídeo ida-ne'e, keta haluha atu bele like no share, hodi nune'e maluk sira seluk ne'ebé mak seidauk asiste vídeo ida-ne'e, bele mós hatene no akompaña informasaun hirak ne'ebé mak ha'u hato'o iha kanál ida-ne'e. Di'ak, ita ko'alia kona-ba sunat, ka iha terminolojia médiku sira-nian ita bolu naran sirkunsizaun. Ne'e hanesan aktu ida ne'ebé mak halo hodi ko'a sai parte tutun husi kulit órgaun jenitál mane sira-nian. Aktu ida-ne'e normalmente eziste ka iha ona dezde tempu uluk kedas to'o agora. No iha parte balu mós sai hanesan tradisaun. Iha razaun balu tanba saida mak sirkunsizaun ne'e presiza atu halo. Bele tanba fatór kulturál família ida nian, bele mós tanba hakarak atu mantein nafatin ijiene pesoál ema ida nian, hakarak atu sai hanesan medidas preventivas ba moras infesaun de transmisaun seksuál nian, i depois hanesan mós fatór relijiaun, liuliu ba maluk sira ne'ebé mak ho relijiaun musulmanus, i ba sira ne'ebé mak ho relijiaun judeus. Sirkunsizaun ne'e bele halo ka aplika ba kualkér idade, ba labarik sira ka bebé sira ne'ebé mak foin moris iha primeiru dia ka segundu dia ninian to'o ema sira ne'ebé mak ho idade adultu. Tuir American Academy of Pediatrics hatete katak vantajen ka benefísiu husi sunat ninian ka sirkunsizaun nian barak liu kompara ho dezvantajen ka la'ós benefísiu husi sunat ninian. Maibé ba labarik sira ne'ebé mak menoridade, normalmente sirkunsizaun kuandu atu halo presiza hetan konsentimentu ka persetujuan husi inan-aman ninian. No wainhira ita ko'alia kona-ba sirkunsizaun, sirkunsizaun bele sai hanesan métodu preventivu ka medidas preventivas, i bele sai mós hanesan métodu ka medidas kurativus ba iha pasiente ho problema balu. Métodu kurativu ninian ne'ebé mak normalmente ita aplika ka ita terapkan ba pasiente sira mak hanesan ho problema. Primeiru, fimosis, ka ita bele hatete karik ninia abertura ka ninia kuak iha parte kulit tutun órgaun jenitál mane ninian ki'ikoan tebetebes. I segundu, ba ema sira ne'ebé mak problema ho balanoposthitis ka inflamasaun iha parte kulit órgaun jenitál mane ninian no mós tutun husi penis ninian ita ne'ebé mak ita bolu naran glande. Terseiru, hanesan tratamentu ba ema sira ne'ebé mak ho infesaun króniku ba tratu urináriu ka ema sira ne'ebé mak ho problema beibeik ho infesaun iha mii-fatin ninian. Di'ak, ita ko'alia de'it kona-ba ninia benefísiu husi sirkunsizaun ninian. Primeiru, nia ajuda hodi hamenus risku atu bele hetan moras infesaun de transmisaun seksuál, hanesan HIV, hanesan moras ne'ebé mak hada'et husi human papilloma virus, hanesan sífilis, hanesan herpes jenitál, i depois kankroid. Iha esplikasaun balu ka razaun tanba saida mak sirkunsizaun bele hamenus risku atu hetan moras infesaun de transmisaun seksuál hanesan HIV. Sira hatete katak, iha parte kulit tutun órgaun jenitál mane ninian, iha kuantidade barak husi sélulas ida ne'ebé mak ita bolu naran sélulas de Langerhans. No sélulas de Langerhans ne'e hanesan target utama husi vírus HIV atu bele ataka. Ha'u fó ezemplu de'it. Pasiente ida ne'ebé mak infetadu ho moras HIV, no pasiente ida ne'ebé mak la infetadu ho moras HIV, maibé nia la halo sirkunsizaun. Ne'e signifika katak ninia kulit husi parte tutun ninian sei iha kuantidade barak husi sélulas de Langerhans. Entaun, wainhira sira halo relasaun seksuál, i iha kontaktu entre ema ne'ebé mak la infetadu ho ema ne'ebé mak infetadu, entaun iha momentu ida-ne'ebá, vírus sei han ka ataka tiha células de Langerhans. No iha parte ida-ne'ebá mak sai hanesan meius ida ne'ebé mak fasil tebes ba iha vírus ne'e atu bele tama i depois bele multiplika kuantidade husi vírus ne'e rasik. Tanba ne'e mak tuir literatura sira hatete katak importante atu halo sirkunsizaun atu nune'e ita ko'a sai tiha kulit tutun ninian i depois ita hamenus mós númeru husi células de Langerhans ne'e atu bele iha iha órgaun jenitál mane ninian. Tanba ne'e mak tuir Organizasaun Mundiál de Saúde no mós UNAIDS hatete katak sirkunsizaun hanesan métodu ne'ebé mak efikás hodi hamenus risku hodi bele hetan moras infesaun transmisaun seksuál hanesan HIV. I além de ida-ne'e, sirkunsizaun mós hamenus risku atu bele hetan moras infesaun transmisaun seksuál seluk hanesan ohin ha'u temi ona. Maibé dala ida tan ha'u hakarak atu hatete katak sirkunsizaun ajuda hodi hamenus risku atu bele hetan moras infesaun transmisaun seksuál. La'ós signifika katak sirkunsizaun ajuda ita atu labele hetan moras HIV, lae. Atu prevene ita-nia an labele hetan moras HIV, importante liuliu atu kuidadu ita-nia an ka uza protesaun wainhira ita halo kontaktu seksuál. I importante liuliu atu labele halo relasaun arbiru de'it ka kontaktu seksuál ho ema ida ne'ebé mak ita la hatene ka ita la koñese. Segundu, ajuda hodi hamenus risku ba mane sira hodi bele hetan kankru penis, i depois ba inan-feton sira atu bele hetan kankru serviks. Hanesan ohin ha'u hatete ona katak, sirkunsizaun hanesan medidas tratamentu, hanesan pasiente sira ne'ebé mak ho fimosis, i hanesan mós medidas preventivas ba sira ne'ebé mak hodi bele hamenus risku hetan infesaun de transmisaun seksuál ne'ebé mak kauzadu husi human papilloma virus. I kuandu fimosis i kuandu HPV ne'e ita la halo ninia tratamentu, entaun iha futuru sei dezenvolve kankru penis atu bele akontese ba iha mane sira. I depois ba mane sira ne'ebé mak ita la halo tratamentu i depois kontaktu tan ho ema ida ne'ebé mak inan-feton sira ne'ebé mak di'ak hela, i depois aban-bainrua mós bele dezenvolve kankru serviks ne'e bele akontese ba iha inan-feton sira. I depois terseiru, ajuda hodi hamenus risku hodi bele hetan balanoposthitis. Balanoposthitis hanesan ohin ha'u hatete ona katak ne'e hanesan inflamasaun iha parte kulit tutun órgaun jenitál mane ninian, i depois iha parte tutun husi penis ninian ne'ebé mak ita bolu naran glande. Ida-ne'e akontese normalmente ba iha maun-alin sira ne'ebé mak karik ladún fó importánsia ba iha ijiene pesoál. Tanba dala ruma kuandu ita la fó importánsia ba iha ijiene pesoál, entaun fo'er sira ne'ebé mak sai husi laran i balu mós tama husi liur, entaun sei akumula ka berkumpul iha laran. I depois aumenta tan ho temperatura ida ne'ebé mak manas iha parte laran ninian, entaun sai hanesan meius ida ne'ebé mak di'ak loos ba iha baktéria, ba iha jamur, no mós kuman seluk-seluk tan atu berkembang biak. Tanba ne'e mak wainhira sira berkembang biak, multiplika, bertambah banyak tan, entaun inflamasaun, infesaun bele akontese fasil de'it ba iha ita ninia órgaun jenitál mane ninian. Normalmente ba pasiente sira ne'ebé mak ho balanoposthitis, nia responde di'ak loos ho tratamentu. Maibé ba sira ne'ebé mak karik repete beibeik ho balanoposthitis ka moras ida-ne'e akontese beibeik, sirkunsizaun sai hanesan alternativa ida ne'ebé mak di'ak hodi bele halo tratamentu ba problema balanoposthitis. I além de ida-ne'e, sirkunsizaun mós ajuda tebetebes hodi bele hamenus risku hodi bele hetan moras ida naran balanitis xerótica obliterans ka BXO. No sirkunsizaun mós ajuda hodi hamenus risku hodi bele hetan infesaun króniku ba iha traktu urináriu ninian. I além de ida-ne'e mós, fasil tebes ba ema sira atu halo ijiene pesoál, tanba ita la presiza atu kole-kole loke tan ita ninia parte kulit tutun ninian hodi tun ba kraik, maibé ita só hamoos de'it. Hamoos ka fase de'it atu nune'e bele mantein nafatin ita ninia ijiene pesoál iha órgaun jenitál ninian. Di'ak, ne'e mak esplikasaun badak kona-ba benefísiu husi sirkunsizaun ka sunat ninian. Karik ba maluk sira ne'ebé mak sei iha dúvidas, bele hato'o ita-boot sira ninia pergunta iha kolom komentáriu ninian. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot sira ne'ebé mak asiste ona vídeo ida-ne'e no ita hasoru malu fali iha semana oin. Adeus.